Biyag ti tao. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Hello, tata. Hello, Joker. Sa dino ti ayan mo? Adak dito'y balay, tata. Anyat kukom, gay. Apay, awan plano amang sarungkar kadagiti aginabi ti ospital? Ha? Kwa? Ipagam no saan ka nga interesado ti anak ko. Tapno amok ti aramidag. Ay, Kayat mo ti may daraw. ha? Ay, sana, tata. Sige. Mapanak kayo ospital. Itamat lang. Lalaki ti impas ngay kong anak ta, Joker. Jessa. Ngam, apay nga itala nga umay ka diti ospital. Naggapwam. Inawagan nak ni tatang mo. Iso ngay mayak. Kat, apay nga rod anak kami suot ka ngay. Imbagak magtingkay di. Asa anak asigurado no putot ko na ita. Wino saan? Ibagaman ngamin iti amam asaan ko aputot na ita. Tapno sana kaslasig siguro amang manmandar kanyak. Unay kamatan. Si kamat na talaga ti ama ti anak ta. Apay akas ta ti bagbagham. Naglawag asaan lasyak tinagbalin anubium, Jessa. Dua kami. Juan, ngam nagsina kami ni Timo na anobyok. Sakbay nga da napasamak ka data. Wen, naman niya tamok. Ang mga nagsinublan kayo, di duwatan. Anya tamok. Ang mga limlimid yun, relasyon nyo. Anya. Nagdaga sa talaga ti pagkit-kitam, kanyak. Sa anak ngay may ditoy, tapnutong paam. Kita ka man lang. Joker, di na kami panawan. Agsubli ka. Talaga nga awanan bain da di lalaki. No talaga mutlaan na turod. Sakti kasarita na. Sana si ka. Tagayam ti bagbaga na Asaan na aputot ti apukaw. Tatang, Nguman niya ngamin ti agpaisaw, Jisa. ni Joker ti ama ti anak ko, tatang. Ay, kasano daytan? Pimanawan da di lalaki. Tinalikudan na kayo. Suro ta kiji balay da, tatang. Ay, saanad. Imparupa na lang arod kingkan asaan na aputo timpas kay mo. Arig na ngayon basura na ti mismo nga anak na. Iso adimon ikamat kingkuan na. Tatang, Kabailan tayo asustintuan ti apukog. Nga uray awan day di alalaki. Talaga ka di saan mo aputot timpas ngayon ti kasinsin ko, Joker? Saan ko aputot dayay? Putot laki di ex-boyfriend na dayay. Pudnoan namin adon nga da napasamak iti nagbaitan may. Saan ko aputot dayay? Kat, kasanon namamuan da nga da relasyon ta? Kat, anya ko ma? Sigurado, guraan dak, Joker. Guraan da ta, adwa. Ang mga nariribukan da ta. Awan bibiyang da. Saan kami mo't nagkasar ka ni Jessa? Awan karbangan da, mangriribok ka data. Joker, O may kaman kidi. Takailiw ka una yan, Glory. I love you. I love you too, Joker. Basta di mon sublan ti sigod anubium ha. Saan to apulos, Joker? Sininaak tinobyok gapukan ka. Sika ti mas ay ayatag. Jak pagan ano day jay lalaki ta babaero. Jakon pagan ano day jay alalaki. Sapay la ko ma, Glory. ni Glory akasinsin ko dayjay Glory! Papanam? Ha? Ako, di talaang. Ay, insan, mabit man laang. Sorry agdardarasak, Jessa. Ni, apay akas dyan ni Glory. Saan matasigod akas dyan ti kasinsin ko? Tunggal makita nak iti. Umara ko pa dagos. Kat kumusta anak? Ang amita. Kasla masinsinit. Apay anak kadumog ang makisarsarita kanyak.
Di na maiparang dagiti matana. Mangitik out taklatan iti kanan bay. No saanan nga agluto ti anak ka. Ala, umay kan lang. Ijay ti pagtugawan ta. Okay lang. Ha? Ni Joker dayjay. Ande. Kakibkibin na ni Glory aka anak. Kaya ti kayat asawon na ito. Dagijay dan. Nagtugaw dan iti dayjay abanda. Langdak ti rupak babantoy kanlugong ko. Tao masidagak iti lamisaan da. Salpag. Dagiti awanan baing. Oh, Glory. Anyat mapaspasamak kan ka. Apay ngagbakbakwar ka. Adata dito restaurant. Kagap-gapo kiti Dr. Joker. Kumpirmado. Masikugak. Anya? Kasano nagsikog ka? Ha? Apay akasta ti saludsod mo. Kat namin adon anaylawan ta. Kwa, sumagmamanupay la abulan nga gaya na yata. Masikog kan? Masikugak nga rodan. Imposible da itan. No masikog ka, saan asyak ti amaday ta? Anya? Apay akasta matan ti pagbagam Joker. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Agbain ka amang ibagay ti kasta, Glory. Anya asyak lang. Kit saan kan aberhin idadda na pasamak ka ta? Ti kayat ko asawan. Si kala ang tinakagaraw kanyak. Bayat ti kaadat relasyon ta. Nga ta? Apay matanakasta ka, Joker. Awan ka din pa nagtalag mo kanyak. Kasano nga agtalagakin ka? Kit saan mo't asyak ti mo na anubyom? Sinublat ka lang mo't itinubyom? Anya? Nga, sikat ti ama to'y sikog ko. Saan nga, Rod? Amok no putot ko dahi tawon no saan? Isu ala dingita, Glory. Ngamjak matakderan dahi tangobing. Dagiti awanan bain. Awan ti rumbang asang itam. Taawan sir-sirbe de dyan lalaki, anak ka. Nangag ko amin na nagsaritaan da. Masikaw ti kasinsin mo. Gamsaan abigbigan ni Joker. Awanan bain na talaga day siya lalaki. Insukat nak, gamiti pa'y mismo ang kasinsin ko. Word, gam sigurado, panawan naman ni Glory akas itinaramid na kingka, anak ka. Tatang. Iso akaasimad di kasinsin mo, no bilang laang, anak ko. Ha? Si kamat gayam insan. Uwan insan, kumusta kan? Dakkelan ti tiyan mo Kwa, wan insan. Oh, di nakadipastrakan, Glory? Mabainak ko mamang pastrakan ka. Sige, umay ka. Agyaman nak. Dakkel gaya man di sikog mo insan. Wan nga rod insan. Kat, kumusta ti ama ti sikog mo? Ha? Awanan insan. Pinagtalikodan na kami ti ama to'y sikog ko. Ay, kasdi ngamin at talaga ti ugali day siya Joker. Among ani Joker ti ama ti sikog ko, Jessa. Uwan insan, nabayagan ng amok. Ni tatang tinakaipagakanyak. Kinapudno na insan. Mabain ako na ikan ka. Arig na trinaydor ka. Gapoy ti panakirelasyon ko kani Joker. No amok la akasta. Inati pa ka kumaidi. Taamok nga awan na saya at amasakbayam kang kuana insan. Husto ni tatang. Panawan na kamit akas iti naramid na kanyak. Insan. Ang amala, agpatibkar ka insan. Takas taak mat idi. Ay, kasladyak malasatan idi ti inaramid ni Joker. Ti panang talikod na idi kada kami iti anak ko.
Ngam na ayat unay ti Diyos, tadi na kami binaybayan. Kinabailakmat nga uray kaskasano. Agpada ta insan. Di na matabigbigan na putot da ito eh. Ala, di ka nagladladingit insan. Tama nga no maapektaran ti sikog mo. Basta iwanan ti salunat mo para iti sikog mo. Insan Glory, nadamag mo ka din ti maipapan ka ni Joker? Ti ka di pa nakatiliw na, gapoy ti pa nagtakaw na. Wen insan, ngam nakarwar matla ka no. Ay, sapay la kumatagbalbali when day dya tao. Ay, wen nga rod ah. Kinapudno na insan. Kanayon adamagan ti anak ko na asino ti amana. Ngam awan maibagak. Agpada ta. Ngamin, pinagtalikudan mo ti amana. Hangam saan man na ti ama ti anak ta ti pagsaritaan ta, Glory. Tagsakit lang ti barukong ko. Masyanak ngamin iti anak ko tawan na bangunan ng ama. Agpada ta, insan. Sige, change topic, insan. Oh, papalanyaw. Ta nakarabot kayo man nga agina, Jisa. Rumor kami kada insan, Glory, tatang. Ipasyar mi dagiti anak mi. Ay, sige Tapno maliwliwada man. Agandad kayo iti iruruwaryo anak ka. Wen tatang, sumurot kayo ah. Ay, saanan. Taan dapat aramidak dito balay. Insan Glory, kasla kaano laang idi baby dagiti anak taan niya. Wan nga ro din, San Jessa. Ita, dadakkel dan. Wen, elementaryadan. Shamin, Jared, di kayo unay umadadayo, tama nga numapukaw kayo. Dito'y kami laang nanang. Ala, inta gumatang iti merienda dagiti anak ta, insan. Ala, ayan ta ngayon, Jared. At dayutan iti ayan da nanang ta. Wan nga rod, ala ayan dan ngay. Ha, at lalaki nga mang paypayapay kada ta, Shamin. Asino ngay dayta alalaki? Kayat yu ti ice cream? Ikan na kami, tata. Wala. Umay kayo. Tayin tayo gumatang. Ah, sige, kayat mi, tata. Umay kayo nga ro din Iyaabanda ti paggatangan tayo. Insan Glory, ayan ngayon dagiti anak ta. Awan damatan. Insan, intag patulong ka dagiti pulis. Ay, Diyos ko, napnapanandan. Ay, unay matan. Madanagan ako ninsan. Darasam, insan, intag patulong ka dagiti pulis. Tata, pagawitan da kamin. Kayat min ti agawid, tata. Saan anatanggan ti ulo yo? Di kay agsangit ko nak. Kaya yu ti makabel. Sige, diton agsangit, Jared. Awan, Shamin. Simple lang ti ipaparamid ko kada kayo. Agpalama kayo lang iti plaza. Lalayngan nyo tagpalama. Tapno da igatang ko iti kaninyo. Anya alugar da ito'y aya, tata. Adayo alugar da ito'y. Isong agurnong kayo iti pagpliti yung agawid. Lalayngan nyo tagpalama. Wen? Sapsapulan da kami da nanang kukan ni Auntie Jessa. Uray siyak, madanagan lakit din ni nanang kukan ni Auntie Glory. Ha? Anyat nagan da nanang yo? Glory tinagan ni nanang ko. Jessa mat tinagan ni nanang ko. Agkasinsindakan Auntie Glory. Ha? Anyat apelyedo da nanang yo? Ala, dito'y kayon, Wan. Amo yun ti pagawidan nyo. Wen tata. Wen tata. Ala, agawid kayon, Wan. Kat, agsingsingpot kayo, Wan. Ha? Hapay nga agsangit kayo, tata. Pagawanan dak kuma. Ipatpatag kayo unay-unay. Ha? Apay nga inarakop na kami ngay, tata.
Basta, agsingsingpit kayo. Mapanakon. Tadyak mabalintag bayag ditoy. Taan ano pundak iti pulis. Tiliwendak iti pulis. Apay niya nga minti basol yo, tata. Sige, mapanakon. Sublian kayon to, Wen. Pakawanindak kuma. Sige, agawid kayon, Wen. Bye-bye. Bye-bye, tata. Napanan, Jared. Wen, Shamin. Ha? Ada pulis, Jared. Wen nga rod, adawat ka makamatan da. Ala, paltog samat diyay naguni. Agawid tan, Jared. Diyos ko, agyaman nagtanda kayon. Nagkapgapuan niyo. At lalaki anangalakan niya, nanang. Ay na, agyaman na kasubli kayo, adakda kayo. Intulod da kami matla ang jay lalaki. Anya, Ni, sino ang lalaki? Jisa, Chloe. Ada nanggag ko adamag iti radyo. Natayan ni Joker. Anya? Nagbalin gaya mo na drug pusher na dya tao. Katlimaban ka no kadag iti pulis. Iso nakipinaltog ka daw. Ngamdak sang gasat tanatay. Akin tanam ti adda dito'y nanang. tanamday di amam, Shamin. Ha? Amak? No kasta, natayan ti amak? Wen, anak ko. Natangay mo't nanang, nya ti aramidan ta dito'y kampusan to. Sarong karanta mo't titanam ti amam, Jared. Ha? Agpada kami kan ni Shamin anatayan ti tatang na? Uwen, anak ko. Gaputa. May sa ti amayo. Aday ta titanam ti amayo. Kitaan nyo ti ladawan na. Adda ladawan na dito'y ayan ti tanam na. Ha? Mailasin ko day ta ah. Uray siyak, isunod jay nangalakada ta edi. Jay ngay nangitaray kada ta. Anya? Wen nanang, isua talaga. Ngam siming putmatlaeng. Ta idida mo, nauyong kada kami. Ngam ididinamag na tinagan yu kini Auntie Jessa, siming put kat nagsangit. Wen, kat inararakop na kami. Nagpakpakawan. Anyan, anagkasang. Nagkikita kayo gayaman iti amayo. Ngam iti kastapay awakas. Ala, tatang tagayam data, Shamin? Wen nga rod. Sayang, nataymatan ni tatang ta, Jared. Oray saan ang nagbalin ang nasaya at ti amayo iti kalabas. Pakawanan tayo lata. Uwen, Shamin, Jared. Maawatan yun to ti amin inton addan na kamyo. Ikararagan tayo ti amayo. Tapno mapakawan dagiti adu ang nagbasulan na. Wen, auntie. Wen, nanang. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Ket ita, isagot mi kada kayo ti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Kasano nga taday tuyen, tatang? Naibusan ti inutang ko a kwarta. Sapay awan kwartak anak ko. Hay, adun ti utang ko.
Isu ang masapul ang makaabrudak. Tapno makabayadak. Uray kumaa, no adda daga ang mabalin ang maisalda, anak ko. Awan mait. Amo mait ang makitaltalon tayo laeng, anak ko. Wan nga raw. No apay mat ngamin ang awan sa nikwayo. Kat dagiti daduma alalakay. Nalawat ti dagdagada. Isuda tabak nang da. Da kami. Dalaga anak ko rapay kami, anak ko. Grabe mo't akin ako rapay day tatatang. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Isu ang masapul ang makaabrudak tatang. Tapno bumaknang tayo. Alan, Alma, friend. Bayadak tumutlaang no makaabrudak. I'm kwa. Pagpaaramid mi kumaitibalay mi ti urnong mi akwarta, Judith. Sana bale, tadakkel ti sweldo nila kay mo ije abroad. Makaurnong kayon tumanan Ha? Si kanto ti una ak abayadan, apaman ang makaabrudak. Promise. Ay kwa. Kasaritak tumampay nila kay ko, Judith. Ay sus, saanon? Taang mga nudi na kayat. Ibagam tulatan ang nakabangko. Anya? Alan a friend, kaasyan nakadia. Si kalaangan ti amok ama asit kak. Alan a friend. Una yan. Friend kanyak. Kat saan mo't akas taasigod ti awag mo kanyak, Judith? Ket ak friend tamot a talaga. Si kamot. Maikawa ak lang amin, Judith. Italang awagan nak iti kasta. Ay na, tila madmadlaw mo with friend. Alakit din, friend, pautangan na kon. Uray porsintuam no iso. Ay isaan. Diyak kaya ti kasta, Judith. Ang sige nga ron, mabitla ang taitid ko tiyot utangam. Angam ne, sekreto talaang di mo ko maibagbaga iti sabali, ta mga numaamuan ti asawa kat tanak. Wen, promise. Sikreto talaeng. Hello, tatang! Hello, anak ko. Kumusta kan nga ay? Kastoy mabambanog ka na yun. Nagrigat ti trabaho dito. Kasla kayat kun ti agawid. Anya, di pala nalpas ti kontratam, agawid ka. Uwan nga road, agbabawi ak anag-abroad. Nagrigat magayam ti biyag dito abroad. Lawan ko. Kit aganos ka Naanos lakit day dagiti amaw. Wan, naanos da. Ngam nagrigat ti trabaho dito. Makauawid akong tatang. Mala, aganos ka Adda ka lang arod, ditan anak ka. Una? Ay wan gayam. No adda magkada kayo, no anya ti trabaho dito abroad, ibagayo a nurse Ha? Anya anars? Kat babaunin kamot dita anak ka. Kasta nga rod ti ibagayo, kababain no ibagbagayo akatulungak dito. Nurse ko na yo, wano manager ti hotel kasjay. Anya? Sige tanay, nariingsan tayo awir ko. Ay, makapasuron. Adda ubing nga awir ko. Saak pa'y laag kuskus iti kubeta. Kanuan niya pa'y dita. Ay, rumwar ti matak dito. Gapo iti kinarigat ti trabaho. Sige, babayan. Diya kunak Nurse ti ibagayo at trabaho dito abroad. Naawatan nyo? Hello, tatang. Nangyag imbagak. Wan, anak ko. Di kay pau-pau-itan iti kwartayo, no diyo tong palan ti bilin ko. Sige, bye! Anyamot na iti ababain, umanawag. Hello, apay manan aya? Hello, Judith. Agyaman na kasi nung batam ti awag ko. Apay aya, umanawag ka, Alma. Ni, apay ngay ama kaungat ka, Judith. Disturbo ka ngamin, katnay, busy ak ditoy. Ado ti pasyente may. Ha? Pasyente? Ni, apay, anya trabahom di tayo, Judith. May saak a nurse ditoy, Alma. Ospital ti ayan ko. Ha? Kasano nagbalin ka, nurse, kat katulong sa amat ti inaplayam, iti? Wan, ngam inseraknak ti amok diti ospital. Ta nurse matla ti amok. Ha? Ay, imbag man.
school graduate ka matla apadak. Kwa, nag-examinak, kat nakapasaak mat. Ta nalaing nga mga rod. Iso nga automatic nursak dito yun. Anya? Apay, aya nga umanawag ka. Kwa, damagak la ko mano. Andan maipaunam iti bayad mo. Diyan ngay utang mo kanya. Unay kamutan. Di mo lang maiturturuganan day tanga utang ko. Agbayad akto ka ti. Kaano ngay, Judith? Inton agsuldo ak. Ada nga min nang usarak iti kwartak. Iso adi ka pala mabayadan ita. Kunamot asyak ti una mabayadam, idi. Ay na, di ka mo makauawat. Sige, bye. Dagulit mo da a babae. I-off ko man lang ti cellphone ko. Tapno awanan ti mang singir kanya. Uray gayam si ka, kit inutangan ni Judith, Alma. Ay, awan nga rod, Ben. Kunana asyak ti unaan na abayadan, idi. Ngam di naman tinong palday ta akarina. Makaungat pa yan, no kasti nga awaga. Ay, agpada ta nga rod Alma. Ibagbaga na pa nurse ti trabaho na abroad. Ha? Jak amo Ben? Jackpot yan. High school graduate lang, mate. Kasano ko nagbalin nurse abroad ngay. Kalokwan da ita. Nagpauitan ni Judith, tatasel mo? Wah. Nagpauit allowance ko lang matimpauit na balasang kaw. Tay utang na kanyak ngay, tatasel mo. Ay, jak amo balasang kaw. Kunana adakkel ti sweldo na ijay. Di mo nga rod agbayad iti utang na. Ha? Nagsukat sa pa yan iti FB account. Jak ngamin makontak ti sigud nga account na. Ay, jak amo balasang kaw. Pakibagayon tuman nga ron nga imayak, tatasel mo. Sige, balasang kaw. Ibagak taw no agsarita kamay. Hello, tatang. Anyaman ti bagayon aya. Kwarta manan. Inaldaw nga main, nga daw may agsingir dito'y balay anak ko. Kat awan mo't maitid ko. Siyak to may dareng-reng-rengen dito'y. Ay na, ibagayo ang aguray da. Makaawid aklaan ta itong pakadakwada ti dolyar ko. Ha? Ay na, di ka agtang-tang set. Tamaditi kasta anak ko. Ibagayo nga awan pa isweldo. Ibagayo ta na dili iti 5 abulan. Anya? Singir da singir. Kung namulan nagdakkel ti swildok ditoy. Kit ipalpalastog mo nga may nadakkel ti sweldo manak kaw. Ha? Siyempre, namnamain da nga da pagbayad mo. Awan pa'y kwartak. Ibagayo ta na dili iti 5 months ti sweldo. Pangip-ipanam iti sweldo maya anak kaw. Ururnungak Tagbalayak to iti dakkel. Una umpay abayadan dagiti utang mo anak kaw. Maudin ton dagita. Agbayad akto Saan pa'y lang nga ita? Ay na. Nagpipintasan dagito'y ababalay. Adugayam tiladawan tinapipintas ababalay dito'y Facebook. Mangkitak iti tuladak a design dito'y. Ay, daytoy. Simple nga nagpintas. At dapay basit a swimming pool na. Ay na, nagmayatan. Agbating sutak tung aglangoy-langoy. Saak agkalugong iti payabyab. Wow na wow. ay, daytoy pay. Napimpintas maranday ito a design. 2 stories abalay. Ada tiris na. Ay, daytoy pay. Napimpintas manan. 5 stories. Nagpintasan ti design na. Pagbalinot to asalas ti first floor. Ti second floor, kusina. Ti third floor, CR. Ti fourth floor, isunto ti silidmi kinitatang. Kan ti fifth floor, isunto ti opisina. Ay na, mayat sa daytoy 5 stories abalay. Sa akto maagpukapukaw iti fifth floor. Mangagto ti sa nga barangay. Tanangaton to ti ipatakdar ko abalay. Ay na, kasla torre ko naman. Ay na, wow.
Awanan at talaga, Ben. Nang lipatin di ka aruba ta. Imblaknak pa yan iti Facebook. Wen nga rod, Alma. Manon atawan ti napalabas. Ay, talaga sa anin na nagparparik na, Apolos. Masyanak pa yun iti amana. Ta isaw ti reng-reng-rengen ti tao. Wen nga rod kinapudno na. Nagapa kami iti asawak. Idinaamuan na pinautangak ni Judith. Ala, sapay la kumaa. Ta makapanunot tumot lang. Kit makabaya din. Alma. Sapay la kuma, Ben. Ne, nagdakkelan ti may patpatakdar abalay iti abay ti balayo. Tatasel mo. Wen, Dura. Balay ni Judith. Nagdakkelan? Kasta mo ti kayak na. Dura. Kat nakabayadan ito utang na. Ha? Nagado ti nakautangan na dito'y lugar tayo. Ngam awan sapay ka no uray may sa binayadan na. Kaano aya nga agawid? Dandanain, Dura. Untun umayabulan ay. Kasta aya, makabayad mo't siguron iti utang na apaman ang makasangpet. Tauray tay kasinsin ko kat agrekreklamo. Taadamot la utang ni Judith kenkwana. Galpasan ti balay mo, anak ko. Apag isaw ti sangpet mo. Mapalinaw na pagnaedan. Nagpintas, tatang. Wala, taginasto sa met iti hustaw. Una, di ta tinapanan ti ornong ko kunaman. Manu atawan ang nagkatulong ak iti abroad. Tapno adala pagbalay ko. Kahit makiasawa ka nga roden Unto, tatang. Intun adda agaram abaknang. Baknang ti kayat ko apakiasawaan. Ay, di ka unay agarapaap, anak ko. Tanasaksakit, lumapaay ka. Uwan ka di. Nay, tatanga. Agugas kayo no umunag kayo di tabalay. Tanay, marugitan ti tiles na. Nakapitpitak ti sa kayo. Ha? Di kay sapay agugugas ngamin mo. Mala, sana balay. Ta dito'y daan abalay ti pagnaedak, anak ko. Sa anak ana irwam iti dakkel abalay. Dituyak latan, anak ko. Umay kami man, Judith. Ha? Nagkukuyog kami na nakautangam, Judith. Tabareng maasikan kada kami. Mabitlaang. Di kay basta umunag dito'y balay ko anay. Dito'y kayo laang balkon. Wen, di ka madanagan. Dito'y kamin balkon. Kin, uray saan na kami na pagtugawain. Takababain mo't kin ka. Anya di kunayaw, umay kayo agsinger. Uwan ko ma, Judith. Takasapulan mi ti inutang mo akwartami. Mabit man laang. Apay, ada maipakita yaw, akasuratan nga imutang kada kayaw. Anya? Ha? Ala, irwaryaw. No ada kasuratan, ipakita yaw kanyak. Ay, awan tanagtalekak mga rudkan ka, Judith. Kan insekreto tala ang dayjay. Tadyak kaya't amaamuan nila kay ko. Oray siyak, awan ti pinapirma ka kasuratan kin ka. Ta nagtalekak kin ka, Judith. Ay, awan day ta. Nalaka ti agpartuat iti sarita. Isu nga agawid kayon. Tano awan maipakita yung kasuratan nga imuta kada kayaw. Awan ti maitid ko. Hala, agawid kayo. Ay na, maditikas tangar aramida manakaw. Agbasbasol ka. Apay paglibakam ti utang mo. Kitpudno mo't anakautang ka kadakwada. Saan ka kaday amaboteng itikas tangar aramida? Kasanaw no idarumda ka. Awan kabutang ko. Kandidak tumabalin nga idarom. Taawan pa manaknak daan nakautang kadakwada. Ay, Awan kasuratan, tatang. Ay na, nagluknungan to'y pagiddaak. Naglamuyot ti agiddaa. Nagbunga matlaangan ti adu argirigat ko iti abroad. Daytoyan ti bunga ti adu alingat ko. Puyat kandad dumapay. Ure agmay may saak diti balay ko. Tanaragsakak latta. Dimot kayat ni tatang ti umay agnaad ditoy. Tadi tamot daan abalay ti kayat na apag naadan. Ay, makatorturo ka mutan. Iridop ko man pay laang. Apag isunto no maluto ta insaan ko amaes. Iturog ko pay. Ay na. Ha!
Tatang, awanan. Naura man di, kagudwa ti balay ko. Naimbaglaki day. Tatilaang kagudwa tinauram, anak ko. Awanan ti nagbambanugak ijay abroad. Mala, huston. Di kan agsangit. Agyaman ta iti Diyos. Tadapay na batay. Saan anauram amin? Apay nga may nabinaybayam tilutlutwam amais. Basol mo mutlaang, anak ko. Anyak pampanunutam, anak ko. Nagadayaw tinakaiturungan ti imatang mau. Pampanunutak ti napasamak, tatang. Maamiris mo ka day, ti pindot mau. Uwan, tatang. Pagbabawyak ti pananglokok iti padak a tao. Nakarma ak samot ten. Palagip day takin ka, anak ko. Iti pagyamanan ta. Iti pagyamanan ta. Saan ka anairaman, anauram? Kat adapay gundaway mau nga agbabaway. Uwan, tatang. Itala ang maamiris ko ti amin. Tsak kayat adakdakas pa iti mapasamak kanya. Iso nga inakakid daw ti pamakawan kadagiti nagbasulak. Taamok nga ado ti agsaksakit tinakam na kanya. Kasta ti rumbang, anak ko. Uwan, tatang. Bayadak dagiti utang ko. Ininutak ida bayadan. Sa apay lakumata mapakawandak dagiti nakautangak. No maminsan, maipalubos ang mapasamak dagiti saan ang maiparbang. Tapno maamiris tayo dagiti bidot, wenno kilo nga aramid tayo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabalimanan a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Hello, Insan Roger. Hello, Insan Jimmy. Kumusta kayo ditan? Kumusta da apong lakay kana apong bakat? Okay kami mo, Insan. Awan tirong mga pagdanagan nyo kadaapong. Nasalunat da. Kumusta ti pananganda? Mayat, Insan. Mayat lata ti apitay damangan. Kitam dagiti papaunag da Prutas ken natang tigatangin nyo. Ken tigatas da. Di mo liwayan ti mang pagatas kadakwada, Insan. Wan, Insan. Di ka kadimadanagan. Naawat mo tay pauit me? Wana. Nairwar ko ni tibang ko, Insan. Ipasyar mo ida, Insan. Ngam kitaam bantayam ida. Kibinam ida, Jimo. Wan, Insan. Anusam da apong. Agtalaka king ka, Jimo. Iso a pinagnaud ka di tabalay. Wan, Insan. Di ka kadimadanagan. Jak bye-bye anda apong, Insan. Agyaman nak no kasta, Insan. Orayem ti awag ti kabsat ko ta sigurado ngagpawit mo dayjay iti kwartada apong. Sige, bye, Insan. Okay, Insan. Bye! Jimo! Jimo, apok! Ayan mo! Apay ay Anya man ti masapol nyo na ya. Damagak kumalaang no nagpauhitan da Roger kan Glory nga insan mo ija abarod. Ay na, awan pay. Sanda ka no masangot agpawait. Tamakumikom da. Apay nga tangay. 2 bulan na sanda nagpauhit. Pangusaran nyo iti kwartaya. Jay maintenance ni apong yu alakay. Kantay maintenance ko matan maib-ibosan. Gumatangak taon.
Adra kwartam aya, Jimo. Kat istambay ka laang mat. Ay na, ora istambayak lang. At dalat kwartak. Sige, tarumarak. Inak gumatang iti agas yo, kanapong lakay. Anyat kaya jaw? Tayo libre kayo? Kaya jaw ti pansay? Ano burger? Kompormen Jimo. Sige, tayalaan kayo ti saggaysa kayo asyopaw, kaniyapong lakay. Sige nga Rod. Salamat. Lukasta, saan pa'y gimbawag na iti apo ko ta, manipod abraw? Saan pa'y lakay? Makumikom na ka no. Apay nga ta, itaban pa'y. Jakam mo Kaano kay nga umawag na? Jakam mo. Nga, nagpauit na iti kwatata. Saan nga Rod? Di ka makawawat aya. Imbagak lang arudan nga wantimpaw itda. Dagulit ka mo talaklakayan. Ay, kunak ano nagpauit na. Tadamat kinatang ni Jimo nga agas kaw. Ay, kwarta na jay inggatang na. Ay, awan ang around. Nabayagan saan ta arimwar bakit? Saan tan nagpaspasyar? Ay, awampay nga ron kwarta. Urayan ta ano kaano nga agpawit dagiti apo ko ta. Kaanong tugatangay bakit? Dak nga ron amaw. Amo kaya. Basta urayan ta Maturog taan pitong lakay. Rabeng. Anyat pampanunutem aya. Naisikod na pampanunutag Nga. No apay anagbasay ti pawpawid na iti apo ko ta. Kadakil kanuma ti suldo na di abraw. Ay, ado siguro ati paggasgastusan da. Saan ba't asigaw akastay? Dakil mo ti pawpawid na ine. Jakam mo Naumada siguro na. Kastanga-tanga agpaisaw. Jak nga ron amo. Kanayon da pa'y gaubawag ite. Apay asaan da tabatin ngaw awagan. Saan da tanga ta akailaw nagiti apo ko tabakal. Kailiw datra. Nga makumikum da ka no nga rod. Kuna ni Jimo. Ay na, naibaglaki din Tada ni Jimo nga apo ko saan siya. Naano amang kadwa ka na ta. Isu nga agyaman taken ni Jimo nga apo ko ta. Hello, Insan Glory. Hello, Jimo. Kumusta? Imawag ka din ti kabsat ko? Insan. Nagpauit pa na iti kwarta dabong. Nasayaat nga rod. Inkanto kitaan ti pauit ko No kasta, nagpauit ka, Insan? Insan. Makamukan. Sikan tag budget. Ta sikamot ti kadkadwa da apong dita. Insan. Agan-anos ka, Insan, Sana bale, tabinulan mo't nga agipauit kami iti kwartayo. Agnaad ka laang dita balay. Basta saan mo abaybay ang daapong. Dakkel ti utang tayo na imbag anakam kadakwada. Tadakkel ti na itultulong na kada tayo idi. Insan. Sayang lang amin, tadi mo mo't inlupas ti panagadal mo idi, Insan. Ala, napalabas dayayan, Insan. Saan tayo nalagipan? Sige nga Rod, basta di mo baybay ang daapong Wen ka de, Insan. Di kay madanagan. Ay kasaritak man daapong, di mo? Ay, kwa, Insan. Awanak iti balay. Adak iti kindaan. Makikindak, ta pagsidag dapong iti naimas. O sige nga Rod, baliwak ton ti umawag. Ulitak, Insan, agan-anos ka. Wen, Insan. Agyamanak. O sige nga Roden, bye. Bye, Insan Glory.
Yak, kaya ta makasarita na dapo. Tapno sigurado. Napintas ti lokasyon to'y nagatang ko adaga. Matakdirak adago sa ni ti balay ko. Naswertiya ka. Ta nakachambak iti nalakaalote. Masapul ngagbalinak awais. Tapno makabalaya. Lumakaya kon nga mawan pailat balay ka. Iso nga aramatek ti utek ko. Tapno makabalaya. Anak masida bakal. Ay, target manon Manay, wala ka target wano saan buguaw. Aganos ta agyaman ta taadaasin kan bugoong ay paspasida ni Jimo kadata. Awan pa ipawid dagiti apo ko taala. Ay, awang nga rod, taado ka no ti paggastusan da ko na ni Jimo. Anya, ay, nabayagan akas to di sinsidaan ta. Asin kan bagong latan, di tapay makamirmeriendan. Agaanos ta Imimot sama ta dagiti apo ko sa bakal. Apay ngay asaan datan apaw itan iti igatang ta iti naimas asinata. Apay ngay. Awanan, nagbaliwin da Insan Glory kan Insan Roger, apong. Anya, apay ngay. Ay, sanda nga agpaw-pawit iti kwarta, apong. Apay nga ta. Wagam man ta kayat ko ang makasarita, Jimaw. Ay, kababay, napong. Makumikom da. Ang mga no madisturbok pa ida. Ha? Ngam, di kay madanagan, apong. Tasyak, ti gumatang iti agas yo. Pangalaam nga iti kwartam, Jimaw. Ay, kat agrimidyo ka. No kasapulan nga umutangak, tapno da paggatang yo iti agas yo. Aramidag. Takasta, ti kinapatagyo kanya, kapong. Hello, Manong Roger. Kumusta? Makaawid ka kadimot laang? Wan Glory, si Kangay, Wen Manong, makabakasyonak. nasayat nga rod. Tapno agid dan tangag bakasyon natin ko. O sige, Manong. Ay na, kailiw kong taagawid di Pilipinas. Kailiw kong daapong bakit kan apong lakay. Oray siya ka rod, Glory. Kailiw kumot na nida. Nabayagan na jak nakasarita ida. Tagkabaw da kanon kuna ni Insan Jimo. Katdidan kaya ti makisarita iti cellphone. Wen ka nung arod. Tipayan da ka no ti cellphone. Naimbaglaan nga taad da ti kasinsinta amang tartaripato kadakwada, Glory. Wen nga rod, Manong. Santan nga ipakamo ka ni Jimo ti panagawid ta. Tapno masurpresa, Manong. Anya pala ti sapulin nyo ya. Kit mangan kayo mat iti mamitlo iti may sangal daw. Asin, kan bagong lang, di pasidam ka na kamay. Aunla ka din ti sa balay. Uray natang no isaw. Awan tinateng, nangina. Apay nga imuyong kamutan ka na kami, Jimo. Ay agulimag kay man, makarengreng kayo. Tawagan man daglure kan Roger. Takasarita may, Jimaw. Ay awan, nangina ti bayad. Sa awan ti paglod ko. Sanda nga agpapawait. Yung may na makasarita ay na iti cellphone, Jimaw. Ay aganos kayo Awanin, nalipatan da tayon. Di yun namnamahin nila. Ta saan da kayo napagananaw. Andiya. Apay ngay. Uray sanda kami napawitan. Basta makasarita mi kumaida. Wen, Jimaw. Kailiw medan. Nakalipat da nga rudeng. Di kay ka di makawawat. Kaya't yumanan ti matapais, ha? Ala, pumanaw kayo iti sangwanak. Ingkay iti silidyaw. Tamaistrisak ka na kayo. Awagam nga Roger. Nay ko. Apay at tinapis mo matan ni apog mo abakid nga, Jimaw. Ay, May sa kamot alaklakayan. At ay ikaw. na.
Kas tagayam ti aramidom kada apong Jimo. Api abugbog kawam da apong, Jimo. Ni, si Mangpet kayo matgayaman, Insan Roger, Insan Glory. Wen, kat nang ngagmi amin ngayon bagbagam kadakwada. Apukok! Agyaman na kanagawid kayo! Ay na, imbag na sing Mangpet kayo tapaw. Apong, kaya't yung tigatas, itimplahan kayo itigatas yaw, ilutuan kayo iti... Ay, ang tanda ka, Jimo. Itatadan na Roger kin Glory. Saka kundi sing bird. Ay na, di yung patpatan na tataw. Ha? Plastic na ita. Aging sasingpat lang. When Roger Glory, ididamaw, nasingpet ni Jimo. Ngam idi agbaybayag, rimuaran ti puno nga ugali na. Rinukar ti ugali na. Wan, kan pasaray kabilan na kami pa yan. Jacqueline, pag-arop amay torod ng aramidan ti kasta kada kayo. Binulan nga agipaw it kami iti kwarta kan kwa na. Tapno dalabusbusan niyo. Ngam di na kay matgayam igatgatangan iti naimas at araon. Pulaos, kano asen ti paspasidana ka na kami. Sige, takasarita mi ni Jimo. Apong, Ladingitan mi nga ibaga. Ngam pumanaw kan, Jimo. Insan, sana po no dagiti impulong da apong kada kayo. imbagam ngagkabaw ta apong. Kung saan mo't gayam? Wah, Pumanaw kan, insan. Tamang kita kamin iti sabali ang mga iwan kadaapong. Insan. Saan minasingiran dagiti inalam a kwarta? Basta pumanaw kan, Jimo. Pumanaw di pumanaw. Day talaya nga ya. At damot balay ko pagawidak. Wayne, pumanawak! Nasaya at may ka, Jimo Barok. Ada bad news. Ha? Anya bad news? Tatakordapyo. Ada jay pudno nga kindaga itinagtuunan ti balay mo. Pudno nga kindaga nga, naluko ka, Barok. Linuko na ka, di naggatangam itinagtuunan ti balay mo. Ha, saan na mo't gaya makukuha din lako nakin ka? Anya, isumot la di na may ti papilis ti daga ha? Awanan ba inda jay? Kasano nga roda nita? Tata, papanawin na kakanom ti akin kukuha iti daga. Baraw! Agpagpakasyak. Insan Glory. Insan Roger. Awan papanak. Awan pagnaidak. Insan. Pakawalendak ko ma. Insan. Sulnitak tinagkurangak. Maasi kayo kumakanyak. Ikarik. Saanin ang maulit tinaramid ko. Pakawalendak ko ma. Agbalbaliw akon. Insan Glory. Insan Roger. Saan kami matapaidam kat, insan? Kan kasinsinda kalata. Iso asike. Mapakawanda ka. Agnaad ka manan diti balay. Ngam saanan asikat ipangipawitan mi iti kwarta nga allowance da apong. Wen, insan. Okay lang. Ngam no ulitam manan ti inaramid mo. Amo mo ti mapasamak king kainsan. Mapilitan kamin amang idarom king ka. Saanan, insan? Promise. Agbalbaliw akon. Panagnakakday ta kada kayo. Insan Glory. Insan Roger. No nasaya at daaramid mo, nasaya at tumet ti pagbanagam. Ngam no dakas tiganwat mo, dakas tumet ti tungpal mo. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag, ti tao.
Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Ayan ni Tatang, Nanang. Aday silid. Agid idda. Nasakit ka no tisikat na. Kastaya. Adan sangpet ko kanan na. Linuto di asawak. Ay, linabasan naklataman dito ayan tiri daw. Para laang manankin ni munding di makan ngawit na. Baybay aklatan. Jak panunutan ang tapnawan ti pagsakitan tinakam ko. Ay na, napsuga ka. Kasta ha, mangan kayo iti adaw. Tapno na pigsa kayo lata. Ket agpaut ti panagbiagyaw. Awan, Marshal. Ang na'y bagbad tayo lutuan na kiti paborito ka taraon. Italaang manan, anak kalagip ka, anak ko. Una, tapat-pat ganda ka nga rod, Tatang. Uray ti asawa. Kasta unay ti panangipatag na kada kayo. Apoy, adi mo yung kuyog ngay. Adar aramidan na, Tatang. Kaya, ninanagayaw. Hindi kami tekanin na. Ha? Nabsog ka numit. Ay na, Tatang. Aguyak dya po kayo. Ipatsik up ko kumangamawan mo't kwartak. Anya, ay sos, di ba'y bayan tuyak na. Masapo lang may padoktor dagos. Awan mo't nga rod kwarta nga aramatan mi, Tatang. Alam di walit ko di tadruwer ti lamisan. Taikang kay ti kwarta anak ko. Ha? Ay na, agyaman nak, Tatang. Thank you, Ay na, sabay ko matagbiag kayo pa itinapaot. Tanakasaysaya at kayo nga ama. Nanang, kita nyo dagit ipakpakan nyo ko ni Tatang, Bantayan nyo ti taraon na. Di unay pagsitsidan iti karne. Natang, kan prutas ti ipakan nyo. Wan, kasta talaga tararamidak, Marshal. Ibagaya, di yung kabaalan at aripat tuwag. Tada kami ti mga sikasaw. Nawaya kayo apumanaw no ka. Anay, napigsaak pa, Marshal. Masikasok pa'y mutya mayaw. Una, taday dinanang mi. Una, taday dinanang mi. Pat-pat gan na unay ti amami. Ang imdak sanggasat. Tanatay mo't ngamin ang dagos. Marshal, Nagdigosan ni Tatang? saan pa'y? Madama pa'y nati panangidadang ko iti pagdigos na. Sige, tasya akong timang padigos. Padigusag, sakbaya pumanawa. Ayan ni Tatang, Nanang. Agdigdigos, padpadigosan ni ading mo Marshal. Anya, apay nga damanan da dya, Marshal itoy. Ha? Agpakalaing man na mga asikaso ko ni Tatang. Paiman. Ay sos, ay agapadaman ngatan. Ay na, delikado. Apay kundi asikaso ka ni Tatang, Marshal. Ne, dakas aya manong Milo. Amata nga ron, di asikaswag. Ay, na, di kay man nagsinumbata na nakaw. Ay, agtal na ka man, Marshal. Adda ka sa pulam ka ni Tatang ko na ma. Iso kundi asikaso ka man ay. Tanangin man ti panagsasaom. Kunang mula sino ka nakatanukan nga agsasaom, manong. Saan aga po, tayo inauna kang siya, kat pagsasawan naklatan. Kitpud numad nga rin. Agin sisingpit ka ni Tatang. Tadda kayat mo kan ko na. No, ramid mo. Di mo ipulagid kanya. Ay, naunay kayon, aya. Gusto na itan. Di kaya gapa. Kahit inalam man amin na pensyon ni Tatang. Sa anak arupat kwarta. Inikakla iti pagpatsik up ti anak na, Milo. Makitam. Awan man nga ro din Inibos mo manan tay pensyon ni Tatang. Saan? Adapay na batay. Nan, ikandak man nga ro. Pangusara, Milaw. Awan bagas may.
Awan ka nin dagiti apo ko yaw. Sige, tamang tedak iti gatang mo iti bagas. Agyaman nagtatang ha. Ala, umay kayo. Taintay agpainit ti Jarbayan. Alalayan kayo, tatang. Nagawid ang dagiti anak mo, Mondeng. Wen, Roseng. Inibus daman ng ti pensyon mo. Dapat na bate. Masya anak mo ngamin ka dagiti nga anak ko. Awan trabaho da. Bulak-bulda mo ngamin idagis eskwela da. Iso asanda nakaturpos iti panagadal da. Adumot di ti mabalinda pagtrabahuan nga uray sanda ang nakaadal. Mabalinda matag construction no talaga kayat datag trabaho. Ay, Namnamaan da nga minti pensyon mo, Mondeng. Kasla isudan tag pinpensyon tatunggal maalam ti pensyon mo. Umayda mo tadagos tito'y balay. ala, pasensya am latay dan. Aw-awa atin talatan ta kasi damay. Basta mangibati kay ti para iti agas mo. Kan bitaminam. Wen, anda, di ka matanagan, Roseng. Nooman arami damita maray, mapan kay jabalay da tatang. Oh, apay, anyat ko ak ijay. Ang kaasikaswen. Ilutwa miti ka rin na. Itimpla miti gatas kanda dumapay. Apay, saanan ang kabaulan ni Nanang tagluto iti kanan na? Baybayam ni nanang. Dakdakkel mo't lang ti karbangan tayo ang mga sikaso ka ni tatang. Taamami day jay. Yung ni nanang. Siyuman na kamlaan. Ang nagkasardamat. Asawa Basta na si katimapan ijay ta sikaswom ni tatang. Tanay. Dandani man ti pensyon na. Amangan no unaan da tatikabsat ko. Kunti asawa na. Marshal, Alan. Agrobot kan. Tamapan kan. sige nga Rod. Lola, nangagko ti imbaga ni tatang. Iso nga umay ni Nanang dito'y numadamdama. Roy, apo. Saan nakaakay kayat ni tatang ko? Ala, baybayam ni tatang mo, apok. Di mo ikan kano dagiti ibagbagana. Saan mo akaguran ni tatang ko? Nga uray kas jeti ibagbagana, Lola? Saan? Ala, umay ka man kit di ta isurunak man nga ag-cellphone, apok. Agdengag tamanan iti drama ijay YouTube. Tamangan no andamanan baro nga upload ni Manang Bianang. Naadik kayon nga agdengdengag ti drama ni Manang Bianang Lola. Wen nga Rod, day tamot lati libangan min kan ni Lolo, apok. Nanang, apay day ta silpon na nakaabay iti ulwanan ni tatang. Ay kwa, agdengdengag ni tatang yu iti drama, Milaw. Unay kayo matay. Ikatin nyo dito ulwanan na. Ay, dapat man la dito ay. Nay! Ay, apay nga inidep mo nga, Milo. Napig sa ti radiation di cellphone. Makapasakit ti kasta. Yak unay mangag no dayo. Nanang, di yu yasidag ti cellphone ka ni tatang tamaday. Ay... Ala, ingkay jayay. Tapadigusak ni tatang. Agdigos akaon, pinadigos ni Maray. Ha? No kasta, imay dayjay nga ipagaw? Uwan, dapay di kusina at aglulutaw. Ay, sana mabalay. Magpakalaing na kita nga o may kundiloto dito. Ay, pagawitin nyo. Pay ngay. Ay, sana tao may nga ron maumilew di ipagmaw. Saan na mabaling? Tadiyo lamaw, ti pampanunutin na kita tataw. At dala kaya da kita. Iso akong ditulong da kada kayaw. Nan, tasyak ti mapanagluto. Umanaw ka maray. Tanibakit ko, ti umay agluto dito. Ha? Sip-sip kayo kay di ang agasawa. Ay, kwa. Ay, di ka nagsao. Basta pumanaw kan. Ta ituloy ko, ti agluto. Alan, darasem! Wan, bayaw. Dagito iti pakanyaw kani tatang. Prutas. Sana baling agbisin kayo. Basta saan kani tatang. Ha? Pakanin nyo iti nasustansya. Tapno agpaot pa iti biyag na.
No, nabanog kayon ang mga asikaso kani tatang. Ibagayo lang ah. Pasublatan na kayon. Itulod kayo, ni balay ti anak yaw, nanang. At damot tay anak yo iti imo ng asawa yaw. Sana ya. Mabalin nyo ti mapanagnay di jay. Ha? O nya, Ay, kayat yo ti agawi di jay. Okay lang kada kami. Da kami, ti mga sikaso kani tatang. Taamami kat nga raw. kabailak pa imot nga si kasun ti amayaw. Isojak panawan. Nay, mapingay taguyak kayo tatang.